أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberi peluang, diberi taufik serta hidayah oleh Allah, khususnya untuk dapat dan mampu meninggalkan sejenak, meninggalkan sebentar dunia kita untuk melaksanakan fardu ataupun taklif yang telah ditetapkan dan juga diperintahkan oleh Allah, yaitu menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa serta bermunajat kepada Allah agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diterima serta diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam hari ini kita akan teruskan kepada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang seterusnya, yang mana wasiat ini berkenaan dengan ar-ru'ya, yaitu mimpi. Jadi apa yang dilihat, apa yang dirasakan, apa yang diperhatikan dan didapati oleh seseorang pada waktu ia tidak sedar, yaitu ketika tidur. Jadi ada terbahagi kepada ar-ru'ya, ada pula perkara yang didapati dan dilihat tersebut merupakan al-hulmu. Ini yang akan kita jelaskan. Ada perbezaan antara ar-ru'ya dan juga al-hulmu, yaitu mimpi. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sahabat Abu Sa'id Al-Khudri mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, "Idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha." Apabila salah seorang engkau, kata Rasulullah, kamu wahai sahabatku dan juga umatku. Jadi apa yang disampaikan oleh Rasulullah kepada sahabat ini khitabnya adalah umum, walaysa bi khususis sabab walakin bi umumil lafzi. Lafaz ni umum untuk semua umatnya. Jadi bukan hanya hadis ini, ucapan Nabi ini hanya fokus tertumpu kepada orang-orang yang hadir sahaja. Termasuk juga tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah pada malam hari ini, yang kita belajar
yang kita dengar, yang kita fahami daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah, ia bukanlah hanya fokus orang-orang yang ada dalam masjid ni sahaja, tetapi perlulah disebarluaskan, disampaikan terutamanya kepada keluarga, jiran, sahabat dan juga kepada seluruh umat Islam. Jadi kata Rasulullah, "Idza ra'a ahadukum ru'yan," apabila anda melihat mimpi, yuhibbuha, yang mana yang anda lihat tersebut ketika tidur, anda suka, kata Rasulullah, menyenangkan anda, menghibur rasa hati anda, fa innama hiya minallah, maka ketahuilah, kata Rasulullah, bahawa mimpi yang indah, mimpi yang anda suka, mimpi yang membahagiakan anda tersebut, ianya merupakan daripada Allah, yaitu berita ataupun kabar gembira yang datangnya daripada Allah. Oleh kerana itu kata Rasulullah, "Falyahmadillaha 'alaiha." Maka pujilah Allah ketika anda mendapati mimpi yang indah tersebut, dan kalau anda terjaga, pujilah Allah dengan mengucap alhamdulillah. Wal yuhaddits biha, dan hendaklah kamu menceritakan mimpi yang baik tersebut, kata Rasulullah. Wa idza ra'a ghaira dhalik mimma yakrah, tetapi sebaliknya apabila anda melihat di dalam mimpi sesuatu yang anda tidak sukai, sesuatu yang menyebabkan anda rasa takut, anda rasa sedih, anda rasa berduka, maka innama hiya minasyaitan. Ketahuilah bahawa yang anda lihat ketika tidur tersebut, ini adalah kabar ataupun berita yang datangnya daripada syaitan. Maka ketika anda mendapati mimpi yang tak baik, mimpi yang tak baik masuklah di sini kategori yang menjadikan hati kita sedih, yang membuat kita rasa takut, gerun, putus asa. Ini maksudnya yang tidak kamu sukai, kata Rasulullah. "Falyasta'idz billahi min syarriha." Apabila anda sedar dan terjaga, hendaklah anda yang bermimpi ini tadi berlindung kepada Allah daripada keburukan mimpi tersebut. Wala yadhkurha li ahadin. Jangan sekali-kali sampaikan, ceritakan mimpi yang tak elok tu kepada siapapun. Fa innaha la tadurruh. Karena mimpi yang buruk itu sama sekali tidak memberikan apa-apa efek negatif ataupun mudarat bagi orang tersebut dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hadis ini riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dan juga Al-Imam At-Tirmizi. Tentunya hadis ini adalah hadis yang sahih, hadis muttafaqun alaih. Daripada hadis ini dapat kita fahami, yaitu wasiat Rasulullah berpesan kepada kita melalui hadis ini, yang mana apabila seseorang mendapati mimpi yang baik, maka ketika itu hendaklah ia memuji Allah. Ini adalah sunnah, ini adalah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi buktikan kalau kita cinta kepada Rasulullah, buktikan kalau kita memang sayang dan kasih kepada Rasulullah melalui apa? Salah satunya melakukan apa yang disuruh oleh Rasulullah, terutamanya yang fardu dan termasuk juga yang sunnah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, pernah tak sekali dalam seumur hidup kita sampai saat ini, ketika kita mendapati mimpi yang indah, yang kita rasa seronok dan suka, kita memuji Allah? Pernah tak? Tak pernah. Kenapa? Sama ada sebabnya kita belum tahu sunnah Nabi, insya-Allah hada ma'zur. Tapi kalau dah tahu tak buat, yang ini bukan ma'zur namanya. Ini sengaja meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila
Anda melihat sesuatu yang baik ketika Anda tidur, kata Rasulullah, maka Rasulullah berwasiat, puji dan bersyukurlah kepada Allah, sebab pada saat itu Anda melihat mimpi yang indah, mimpi yang baik, mimpi yang seronok. Walakinnahu ya'murna wa yusina an-ru'ya. Tetapi sebaliknya Rasulullah melalui wasiat ini mengatakan, apabila yang Anda lihat dalam mimpi tadi, mimpi yang tidak baik, hendaklah kita berlindung kepada Allah daripada keburukan mimpi tersebut dan tidak menceritakan mimpi tadi kepada siapapun. Maknanya, daripada hadis ini dapat disimpulkan bahawa mimpi yang dilihat dan didapati oleh orang yang tidur, yang pertama sama ada mimpi itu baik, dan yang kedua mimpi itu adalah buruk. Mimpi baik seperti yang kita sebutkan tadi, maka ia merupakan mimpi yang datangnya daripada Allah. Maksudnya apa yang kita lihat itu Allah yang beri. Itu datangnya ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau yang kita lihat tu tadi adalah mimpi yang buruk, maka tentunya kita tahu ia adalah mimpi yang dipengaruhi, yang datangnya daripada syaitan. Kenapa? Kenapa mimpi buruk ini datangnya daripada syaitan? Salah satu penyebabnya adalah li'anna nafsa in kanat syarirah. Ini karena ruh manusia, jiwa manusia, an-nafsu, yang seperti sudah kita jelaskan sebelumnya, di dalam Al-Quran membahagi nafsu ini ada 3 jenis. Maksudnya, bukan setiap orang ada 3 nafsunya. Tak. Tapi apa yang disebut oleh Al-Quran 3 jenis nafsu ni, kitalah yang pilih. Kita yang berusaha untuk memiliki satu daripada 3 nafsu ni tadi. Yang pertama an-nafsu al-lawwamah, yang kedua an-nafsu al-ammaratu bis-su', dan yang ketiga an-nafsu al-mutmainnah. Jadi apabila manusia ini nafsunya al-ammaratu bis-su', lebih menguasai dirinya. Jadi an-nafsu ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada namanya hadis an-nafsi. Bisikan yang khufya, secara terselindung, secara tersembunyi. Dia tidak dengan suara yang Anda dengar daripada telinga, tapi dengan mata hati, dengan perasaan, ada bisikan. Ini maksudnya an-nafsu tu. Maka bisikan tersebut, kalau menyokong Anda untuk melakukan kebaikan, alhamdulillah, ini salah satunya adalah kesan ataupun salah satu pengaruh daripada malaikat. Karena Rasulullah mengatakan bahawa setiap anak Adam yang diciptakan oleh Allah, fa inna indahu qarinan. Ada 2 qarin yang akan menemaninya. Yang pertama qarinuhu minal malaikah, qarin dia daripada bangsa malaikat, dan yang kedua qarinuhu minal jin, qarinnya daripada bangsa jin. Jadi jin yang maksudnya di sini adalah syaitan, karena jin ini ada yang beriman kepada Allah. Dia sama seperti manusia golongannya, ada yang beriman, ada yang beriman tetapi maksiat, ada yang sama sekali tidak beriman, kafir. Ini juga ada di dalam kumpulan-kumpulan jin. Jadi maksud Rasulullah, jin yang mengikuti manusia ni ada pada dirinya jin daripada bangsa yang maksiat, yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ni selalu membisikkan benda yang buruk. Dia menyuruh kita untuk melakukan sesuatu yang buruk. Dan ia mempengaruhi manusia bukan hanya direct, tetapi melalui nafsu kita, roh kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalau anda merujuk kitab At-Tasawuf, khususnya yang disusun oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah,
Maraqi al-Ubudiyah, termasuk juga kitab Ihya Ulumuddin, bahwa manusia ini memiliki nafsu, ada namanya an-nafsu as-sab'iyah, nafsu yang buas, seperti binatang buas. Ada namanya an-nafsu asy-syaitaniyah, nafsu manusia ini seperti syaitan. Dan juga ada nafsu manusia ini al-bahimiyah, nafsu manusia ini yang sifatnya seperti binatang ternak. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Jadi ini agak sedikit panjang pembahasannya. Secara kesimpulannya kata ulama, nak tundukkan nafsu ini menjadi nafsu al-mutmainnah, maka amalkan, yaitu surah Al-Fatihah, khususnya 5 sifat dan nama-nama Allah dalam Al-Fatihah yang dulu pernah kita ulas. Bahwa terdapat 5 nama dan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Allahu, kemudian Rabb, kemudian Ar-Rahman, kemudian Ar-Rahim, kemudian Al-Malik ataupun Malik Yaumiddin. 5 nama ini bukan hanya sekadar Allah letakkan di dalam firman-Nya surah Al-Fatihah, tetapi juga kebaikan daripada 5 nama dan sifat Allah ini adalah menundukkan 5 unsur penciptaan manusia. Jadi unsur penciptaan manusia ini ada 5, tuan-tuan. Yang pertama, badan. Yang kedua, akal. Dan yang ketiga, an-nafsu. Jadi an-nafsu ni tadi dibahagi kepada 3. Itu yang menjadi 5. An-nafsu asy-syaitaniyah, an-nafsu al-bahimiyah, an-nafsu as-sab'iyah atau al-ghadabiyah. Kalau nak tundukkan ke 5 unsur ciptaan Allah ni tadi, amalkan, fahami surah Al-Fatihah yang 7 ayat tu. Masih ingat lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah? 7 ayat daripada surah Al-Fatihah yang mana terdapat rahasia kebaikan di sebalik angka 7 ayat tu. Jadi ini ada kena mengena 7 ayat tu dengan takdir Allah. Contohnya sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah berkenaan dengan ciptaan Allah. Langit ada berapa lapis tuan-tuan? Bumi ada berapa lapis tuan-tuan? 7 lapis, 7 lapis. Ini merujuk kepada 7 ayat surah Al-Fatihah. Ada juga 7 ayat dalam Al-Fatihah ini merujuk kepada syarak, hukum syarak. Jadi apa dia hukum syarak? 7. Kalau anda tawaf di sekitar Kaabah, berapa pusingan tuan-tuan? Kalau anda sa'i daripada Safa dan Marwah, berapa pusingan tuan-tuan? 7, dan begitu juga banyak lagi. Ya, syariat yang lain termasuklah juga kalau anak ni tadi, contohnya akikah pada umur berapa hari, seorang anak dipisahkan daripada tempat tidur orang tuanya daripada umur berapa tahun, ya, dan termasuklah juga satu daripada dosa-dosa besar yang Allah sebut, yang Rasulullah sebut, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, iaitu jauhilah 7 dosa-dosa besar, yang 7 ini angkanya merujuk kepada surah Al-Fatihah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kembali kepada pembahasan kita bahawa mimpi yang buruk ini datangnya daripada syaitan. Dalam istilah syaraknya, dalam istilah Arabnya disebut al-hulmu. Jadi al-hulmu ataupun mimpi buruk ini kesan daripada nafsu yang buruk yang dimiliki oleh manusia. Nafsu yang jahat, nafsu yang al-ammaratu bis-su'. Maknanya kita dituntut untuk meminta pertolongan kepada Allah, untuk bermujahadah, berjuang agar menjadikan, agar menundukkan nafsu kita ni seperti yang Allah nyatakan dalam firman-Nya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ini yang kita nak kejar, ini yang kita nak dapat, ini yang nak kita capai. Apa? An-nafsu al-mutmainnah. Dan
berita ini, ucapan ini nanti akan disampaikan oleh malaikat, khususnya ketika kita nak meninggalkan dunia ini, ruh kita nak meninggalkan jasad ini. Akan ada nanti malaikat yang menyampaikan kepada kita, yang menyambut ruh kita. Malaikat ini dua. Yang pertama sama ada malaikat yang sambut, bukan yang cabut ya. Yang cabut nyawa diwakilkan oleh Allah kepada malaikat al-maut. Yang sambut ruh ni sama ada malaikat ar-rahmah atau yang kedua malaikat al-azab. Wa malaikat al-azab. Alladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikat alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ini ucapan malaikat kepada ruh yang beriman. Ketika Allah utus malaikat ini tadi kepada siapa? Orang yang nak meninggal tu kalau dia beriman dan istiqamah. Iman dan istiqamah. Bukan senang ya tuan-tuan nak menjadi hamba yang istiqamah. Bahkan Nabi menyebut dalam satu hadis, istaqimu walan tuhsu. Kita dituntut untuk menjadi hamba Allah yang istiqamah. Tapi pasti kita tidak tahu atau mungkin kita tidak akan pernah tahu sampai di mana level istiqamah kita ni. Sempurna atau tidak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi sendiri pun, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, pada saat Allah turunkan firman-Nya dalam surah Hud, "Fastaqim kama umirt." Istiqamah engkau wahai Muhammad seperti mana yang diperintahkan ke atasmu. Apa kata Ibnu Abbas? Ma nuzilat 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayatun minal ayat al-Qur'aniyah asyaqqu wa la ashaddu 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hadhihi al-ayat. Tidak ada ayat yang Allah turunkan, wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah yang menyebabkan hati Rasulullah susah, sempit, takut selain daripada ayat istiqamah ni. Sehingga ayat istiqamah ni juga menyebabkan syayyabatni Hud wa akhawatuha, menyebabkan rambut Nabi beruban. Dan uban Nabi ini menurut riwayat Ibnu Umar dan juga Anas bin Malik tidak lebih daripada 20 helai, yaitu uban di bahagian kepala, bahagian depan Rasulullah dan juga janggut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nafsu yang buruk inilah yang menyebabkan manusia ini tadi mendapatkan mimpi yang tidak baik. Fa innaha tasbah ma'asyayatin. Karena nafsu yang buruk ini tadi ianya tenggelam, ianya hanyut bersama dengan hasutan syaitan, bersama dengan pengaruh syaitan. Wa in kanat tayyibah, tetapi apabila nafsu manusia ini baik, ketika terjaga nafsu dia baik, maka daripada hadis ini menyatakan tatufu ma'ahu al-malaikat. Yang akan membisikkannya, yang akan bersama dengannya adalah para malaikat. Allah mengatakan dalam firman-Nya surah Al-Fath ayat 27, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad sadaqallahu rasulah ar-ru'ya bil haqq. Juga dalam firman yang lain, surah As-Saffat ayat 102, yang mana Allah berfirman, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Jadi ini mimpi berkenaan dengan al-udhiyah, berkenaan dengan hari raya kurban, khususnya kurban yang dilaksanakan oleh umat Islam. Dari mana syariatnya? Nih, berdasarkan apa yang dilihat oleh Nabi Ibrahim ketika ia bermimpi, dan pada saat itu ia melihat di dalam mimpi bahwa ia menyembelih anaknya.
Jadi apa yang dilihat oleh Nabi Ibrahim, ini maksudnya adalah wahyu. Kalau mimpi itu berlaku kepada Nabi dan juga Rasul-Rasul, maksudnya mimpi itu adalah wahyu daripada Allah. Pasti benar. Dan tentunya mimpi yang baik, kalau kita perhatikan melihat di dalam mimpi Nabi Ibrahim menyembelih anak. Kalau ditanya setiap orang tua dia mimpi dia sembelih anaknya, maka umumnya kita akan katakan mimpi itu buruk. Betul tak tuan-tuan? Kita bunuh anak, kita sembelih anak. Ternyata apa yang kita fahami secara adat tidak rupanya sama seperti syariat. Kita nampak memang buruk seorang ayah menyembelih. Kan kata Nabi Ibrahim dalam ayat ni, saya bermimpi bahwa ketika itu saya menyembelih kamu. Anzur madza tara. Wahai Ismail, bagaimana pendapatmu? Nabi Ibrahim bertanya di sini bukan pendapat, maksudnya kalau kamu nak buat, maksudnya kalau kamu ridha saya sembelih, kalau tidak, tidak, bukan. Bukan pilihan di sini. Tapi Nabi Ibrahim nak sampaikan kepada Ismail bahwa ini merupakan perintah Allah. Dan tentunya kurban yang kita lakukan setiap tahun, tuan-tuan dirahmati Allah, ini kebaikan atau keburukan, tuan-tuan? Kebaikan. Yang mana salah satu kebaikan kurban tersebut, setiap titik darah, setiap helaian bulu daging daripada binatang kurban yang kita lakukan itu akan nanti bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mimpi yang dilihat oleh Nabi Ibrahim, tentunya ini mimpi yang baik. Dan mimpi yang baik berlaku kepada Nabi ini karena apa? Nafsu, ruh Nabi tersebut adalah ruh yang suci, ruh yang bersih. Dan dalam hadis yang lain Rasulullah mengatakan, ru'ya al-mu'min juz'un min sittah wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Bahwa mimpi yang dilihat oleh orang yang beriman ini merupakan satu bahagian daripada 46 bahagian yang dimiliki oleh para nabi-nabi Allah. Maknanya, apa yang dilihat oleh orang-orang yang beriman di dalam mimpinya, maka mimpi itu adalah benar daripada Allah dan tidaklah dusta. Kalau yang bermimpi tersebut adalah orang yang beriman. Yang beriman bagaimana? Ini yang akan kita ulas. Baik. Aqsamur ru'ya wal manamat. Jadi di dalam syarak, ru'ya ataupun mimpi ini terbahagi kepada 3. Sebelum saya ulas pembahagian mimpi ini, tuan-tuan dirahmati Allah, berdasarkan daripada hadis yang kita sebut di awal tadi, kalau mimpi itu baik, datangnya daripada Allah, kalau mimpi itu buruk, adalah daripada syaitan. Yang saya nak ingatkan diri saya dan kita semua, jangan memandai-mandai, jangan menambah-nambah. Ada kadang orang nak sedapkan hati orang lain, dia tambah-tambah mimpi itu. Ini khususnya kalau berkenaan dengan orang yang meninggal dunia, tuan-tuan. Dia tak ada pun mimpi itu, tapi dia cakap kepada tuan rumah tu, kawan dia, adik-beradik dia, tahu tak saya malam tadi nampak yang meninggal tu senyum, diam, di tempat yang elok, tempat yang damai. Padahal tak ada. Ini satu penipuan, tuan-tuan. Kalau yang dia maksud tadi mimpi yang baik, kita katakan mimpi daripada Allah. Kalau yang dia sebut tu bukan, bermakna dia telah menipu Allah. Seolah-olah Allah mengatakan kepada dia, dia nampak mimpi baik itu. Padahal tidak. Jadi jangan sebarang. Ini kadang-kadang kita dapati, saya mohon maaf tuan-tuan, dapati kadang-kadang ada orang yang suka nak sedapkan hati orang lain. Tak apa. Jenazah tu baik. Siapa anda nak mengatakan tak apa? Siapa anda nak at-ta'ali yang menjamin dia itu baik? Innamal a'malu bil khawatim. Amal ibadah ini ditentukan daripada akhir kehidupan manusia. Anda seorang guru, anda seorang ustaz, bukan bermakna anda tahu perkara yang gaib.
Masalah manusia itu selamat atau tidak di sisi Allah, ini bab yang gaib. Nabi sendiri pun tidak diberitahu oleh Allah. Sehingga dalam hadis yang lain Nabi mengatakan kepada seluruh keluarga dan umatnya, termasuk kepada anaknya Fatimah, "Ankidhi nafsaki minan nar." Pelihara nak dirimu daripada api neraka Allah. Nabi peringatkan di sini, maknanya suruh berjaga-jaga, jangan buat benda yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi tak sebut kamu dah jamin dah nak, dah. Memang ada di antara 10 sahabat Rasulullah yang diberikan berita gembira masuk ke dalam syurga Allah bi ghairi hisab. Juga dalam hadis yang lain Rasulullah ada menyebut 70,000 daripada umat Rasulullah ini yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisab. Masuk ke dalam syurga Allah tanpa dihisab. Tapi kita tak tahu siapa nih. Jadi mimpi ini kesannya tuan-tuan boleh menyebabkan akidah kita rusak. Ini seolah-olah kita menipu Allah, menipu seseorang menggunakan, mengatasnamakan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Jadi hati-hati. Sampaikan saja, kalau mimpi yang baik sampaikan apa adanya, jangan ditambah-tambah. Apatah lagi benda yang tak ada ditambah-tambah. Seolah-olah kita katakan tambahan itu datangnya daripada Allah, dan ini ada satu penipuan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal a'yadzubillahi min dzalik. Jadi mimpi dalam syarak tuan-tuan terbahagi kepada 3. Ya, maknanya di dalam syarak ini mimpi seseorang terbahagi kepada 3. Ini berdasarkan hadis yang disebut oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah mengatakan, "Idza kana akhir az-zaman," apabila sudah berada manusia ini di akhir zaman, mendekati hari kiamat, lam takad ru'ya al-mu'min takdzib. Hampir semua mimpi yang dilihat oleh orang yang mengaku beriman dusta. Maknanya hampir mimpi yang dilihat oleh umat akhir zaman ini umumnya adalah tak betul, kata Rasulullah. Wa asdaquhum ru'ya, asdaquhum hadithan. Kalau kita nak tahu di akhir zaman ini, kalau ada seseorang bermimpi dan mimpi yang dia sampaikan tadi itu, kalau kita nak tahu betul ataupun tidak, tengok sikap orang yang bermimpi itu, tengok sifat dia. Dia orang yang jujur atau tidak. Karena ini menentukan mimpi dia benar ataupun tidak. Karena apabila dia adalah orang yang jujur di dalam kehidupan sehari-hari, maka insya Allah mimpi yang dia sampaikan itu adalah benar. Tapi kalau dia mengaku beriman tapi cakap banyak menipu, banyak berdusta, ini satu di antara alamat mimpi yang disebut itu semuanya tak betul, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah menegaskan lagi ar-ru'ya thalatha, dan mimpi itu ada 3 jenisnya. Yang pertama ru'ya busyra minallah, mimpi yang baik yang sifatnya menggembirakan hati orang yang melihat mimpi itu, maka ini datangnya daripada Allah. Yang kedua, ru'ya mimma yahduth lil insani nafsu, mimpi yang berlaku disebabkan apa? Disebabkan psikologi, disebabkan fikiran yang sebelum tidur tadi dia ada memikirkan sesuatu, ada berlaku sesuatu terhadap dirinya pada waktu dia belum tidur, sehingga pada saat dia tidur tu perkara yang berlaku waktu terjaga tadi terbawa-bawa di dalam tidurnya. Ini kesan daripada fikiran dan juga psikologi. Ini jenis mimpi yang kedua. Dan yang ketiga, ru'ya min tahzinis syaitan, mimpi yang datangnya daripada syaitan. Sifat mimpi yang datangnya daripada syaitan umumnya, kata Rasulullah, menjadikan dan menyebabkan orang yang melihat mimpi itu rasa sedih, takut, cemas, risau. Maka ini salah satu tanda mimpi itu adalah daripada syaitan. Jadi apa yang perlu kita lakukan?
Di dalam hadis ini Rasulullah mengatakan, fa idza ra'a ahadukum ma yakrah. Apabila Anda melihat mimpi sesuatu yang Anda tidak sukai, fala yuhaddits bihi. Jangan ceritakan kepada siapapun, wal yaqum. Maka dirikan, maksudnya berdiri Anda, jaga, wal yusalli, tunaikan salat. Wal qaidu fil manam thabat fid din wal ghillu akrahuhu. Jadi daripada hadis ini Rasulullah mengatakan bahwa masa ataupun kalau sudah dekat akhir zaman ini, kata Rasulullah, idzaqtaraba az-zaman, maksudnya dekat zaman ini, sudah dekat hari kiamat, atau masa yang kita lalui 24 jam siang dan malam sangat cepat dan tak terasa. Ini juga masuk tanda-tanda akhir zaman. Sehari, sebulan, setahun macam tak terasa. Waktunya berlalu. Maka ini adalah tanda-tanda kita berada di akhir zaman melalui hadis yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini menegaskan kepada kita manusia ketika dia bermimpi, sama ada manusia yang bermimpi itu adalah golongan para rasul dan nabi-nabi Allah, tentunya apa yang didapat dan dilihat oleh rasul dan nabi ini adalah mimpi yang benar. Yang kedua, golongan orang-orang yang soleh. Mana orang-orang yang soleh, orang-orang yang beriman dan juga orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa dan beriman, tuan-tuan, bukan dengan pengakuan sahaja, tapi perlu dibuktikan dengan sikap dan juga amalan kita sehari-hari. Buktikan kalau saya dan Anda betul-betul beriman kepada Allah. Rujuk dalam Al-Quran dulu, satu daripada tanda-tanda orang beriman, 10 sifat orang beriman yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun. Dah kita buat tak? Apa sifat-sifat orang beriman yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun? Di antaranya kata Allah Subhanahu wa taala, qad aflahal mu'minun. Orang yang beriman ni akan bahagia dan berjaya. Tanda siapa yang beriman ni, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Khusyuk salatnya. Kita cek, salat kita selama hari ini khusyuk tak, tuan-tuan? Khusyuk khususnya adalah khusyuk al-qalb. Hati yang khusyuk di sini, tuan-tuan, fikiran. Yang kedua, alladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Kita dalam kehidupan sehari-hari suka tak menyembang yang kosong? Suka bercakap, bersembang benda-benda yang mengarut, yang tak bermanfaat? Tak. Kita selalunya diam. Ada benda yang penting saja, yang baik saja kalau kita cakap. Kalau tak baik kita diam. Ya, tanda orang beriman. Tapi kalau dia mengaku beriman hanya dengan solat, tapi cakap satu hari itu melebihi daripada makan 3 kali sehari semalam. Bercakap saja. Benda-benda yang lara. Ini tidak membuktikan dia tanda-tanda orang beriman. Karena Rasulullah setelah menegaskan orang beriman adalah man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kalau kamu betul-betul mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah kamu dalam kehidupan sehari-hari ini apa? Mengucapkan yang baik. Kalau tidak ada yang baik, maka diam, kata Rasulullah. Tetapi bab diam ini, tuan-tuan, pernah disampaikan oleh Rasulullah kepada seorang sahabat yang bernama Abu Dzar. Wahai Abu Dzar, ala adullukum ala khaslataini. Nak aku beritahu kamu 2 wasiat, 2 nasihatku kepadamu, wahai Abu Dzar, kata Rasulullah. Yang mana 2 perkara ini akhaffu ala dhahri wa athqal fi mizanil abdi min ghairihima. Kalau kamu buat 2 ni, sangat-sangat berat timbangan kebaikanmu di hari akhirat, dan ia mudah untuk kamu lakukan dengan izin Allah. 2 yang dipesan Nabi ini tak susah. Apa dia kata Rasul? Apa dia kata Abu Dzar kepada Rasulullah? Maka kata Rasulullah mengatakan, husnul khuluq wa tul as-sumt. Jadilah manusia yang berakhlak mulia dan banyakkan diam.
Nabi kata, jadilah kamu manusia yang berakhlak mulia. Kita dituntut oleh Rasulullah menjadi hamba yang berakhlak mulia. Buktikan dalam kehidupan kita sehari-hari yang salat 5 waktu kita buat tu betul-betul dapat menjadikan kita jauh daripada perbuatan keji dan mungkar. Tapi kata Rasulullah, "Man lam tunhihi salatuhu an fahsya'i wal munkar, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Orang yang salat 5 waktu bahkan lebih dengan sunnah-sunnahnya, tapi dengan salat tadi dia tidak menjaga lidahnya, banyak perkara-perkara keji dan maksiat yang dia lakukan, termasuk juga menghamun, memaki, memfitnah, menghibah. Ini perbuatan maksiat, tuan-tuan, tak kira siapapun yang bercakap. Karena tidak ada manusia yang maksum selain daripada Rasul. Ini saja yang maksum. Selain daripada Rasulullah, tak maksum. Selain Nabi-Nabi, tak maksum, tuan-tuan. Ini Nabi kata, banyakkan dia. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 2 yang aku pesan kepadamu. Yang pertama, perbetulkan akhlakmu. Akhlakmu kepada Allah, akhlakmu kepada Al-Quran, akhlakmu kepada malaikat, akhlakmu kepada para rasul-rasul, akhlakmu kepada seluruh makhluk, kata Rasulullah. Dan yang kedua, banyakkan diam. Walladzi nafsi Muhammad biyadih, demi ruh dan nyawaku, diriku dalam genggaman Allah, wahai Abu Dzar. Bersumpah Nabi, tuan-tuan, ma'amila al-khalaiq bimithlihima. Sukar betul kamu mendapati manusia ini yang memiliki 2 sifat ni tadi. Memiliki akhlak yang mulia dan banyak diam. Kalau orang yang solat, orang yang berpuasa, orang yang berzikir, insya Allah ramai, tuan-tuan, dapat kita lihat. Tapi yang baik akhlaknya belum tentu. Salah satunya sifat sombong, sifat angkuh, perasan, ujub, merasa diri lebih baik, merasa diri lebih suci daripada orang lain, merasa diri lebih tinggi ilmu daripada orang lain. Ini salah satu daripada tanda-tanda sifat ataupun akhlak yang buruk, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi 2 perkara ini, kata Rasulullah SAW, yang paling sukar dilakukan oleh manusia. Memperbaiki akhlak, dan yang kedua adalah banyakkan diam. Jadi mimpi golongan yang kedua adalah mimpi orang-orang yang soleh. Siapa orang-orang yang soleh, tuan-tuan? Mana orang-orang yang soleh di sini? Orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Kalau kita ada sifat-sifat orang yang beriman dan takwa tu, bolehlah kita sebut mimpi kita tu betul. Tanda-tanda orang beriman yang 10 tu sahaja belum tentu kita dapat lakukan semuanya. Baru dalam surah Al-Mu'minun. Belum lagi dalam ayat-ayat dan surah-surah yang lainnya. Begitu juga tanda-tanda orang yang bertakwa. Banyak sekali tanda-tanda orang yang bertakwa, khususnya dalam Al-Quran. Rujuk dalam surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Siapa orang yang bertakwa, yang tidak ragu kepada Al-Quran ini, yang tidak diragukan lagi, menjadi hidayah dan petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Mereka yang beriman kepada Allah, beriman dengan hal yang gaib. Mereka yang menunaikan salat dengan khusyuk, memelihara salat, menjaga salat. Jadi orang yang bertakwa dan beriman, tuan-tuan, bukan hanya sifatnya menunaikan salat, tapi juga alladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Mereka menjaga dan memelihara salat. Apa maksud menjaga dan memelihara salat ini, Ustaz? Salah satu maksudnya Anda jaga di awal waktu salat itu, khususnya waktu al-fadilah. Jadi dalam mazhab Syafi'i, waktu salat ini ada namanya waktu fadilah, ada namanya waktu ikhtiar, ada namanya waktu al-jawaz, ada namanya waktu makruh, ada namanya waktu haram, ada waktu uzur, ada waktu ad-darurah. Jadi yang paling afdal itu adalah di awal waktu. Ketika Nabi ditanya, ayul islami afdal ya Rasulullah? As-salatu ala waqtiha. Islam apakah yang paling afdal ya Rasulullah, yang paling baik? Maka kata Rasulullah, salatlah di awal waktu.
Ini maksudnya salah satu maksud memelihara dan menjaga salat. Juga termasuk golongan orang-orang yang menjaga dan memelihara salat, dia menjaga takbiratul ihram. Imam, khususnya bagi lelaki yang disyariatkan untuk salat berjamaah. Man shalla 40 yawman lillahi fi jama'atin fa adraka at-takbira al-ula kutibat lahu bara'atan. Sesiapa yang menunaikan salat berjamaah 40 hari dan mendapat takbir yang pertama daripada imam, takbiratul ihram, yang kita sudah jelaskan rasanya seminggu sebelumnya, maka akan dijauhkan oleh Allah dua keburukan. Yang pertama, buri'at minan nar, Allah akan jauhkan ia daripada api neraka. Yang kedua, buri'at sa'anin nifaq, dia akan dijauhkan daripada sifat munafik. Tetapi berapa ramai orang yang dah dengar nih Bilal, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, masih lagi relax, masih menyembang, masih lagi baiki kain dan lain sebagainya. Sampailah la ilaha illallah, imam pun dah bersedia, imam pun dah bagi kita istau sawu sufufakum, masih lagi kita terlengah-lengah lagi. Imam baca Allahu Akbar, baca Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar kabira, kita pun barulah nak mula takbiratul ihram. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, khususnya pendapat al-Imam An-Nawawi, orang tersebut tidak mendapat takbiratul ihram. Imam tu rugi tak tuan-tuan? Jadi kelebihan salat berjamaah ini bukan hanya jamaahnya tuan-tuan, bukan hanya softnya, tapi takbir imam yang pertama, takbiratul ihram yang rukun tu, ini wajib dan perlu dijaga kalau nak dapat kelebihan yang dua Allah jauhkan tadi, neraka dan juga sifat munafik. Jadi rujuk Al-Quran, rujuk sunnah Rasulullah. Siapakah yang disebut orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang saleh, orang-orang yang beriman? Kalau dia memiliki sifat-sifat takwa dan iman ni, apabila dia bermimpi mimpi yang baik, maka mimpinya itu insya Allah adalah benar. Dan golongan yang ketiga adalah man adahum yaqa'u fi ru'yahu as-sidqu wal adghath fal masturun yastawi al-amrani fihim. Mana selain daripada nabi dan juga orang yang saleh tuan-tuan, maka mimpi mereka ini adalah di antara dua kemungkinan. Sama ada mimpi itu datangnya daripada orang-orang yang fasik dan maksiat, tentunya mimpi itu banyak bercampur dengan yang buruk, banyak bercampur dengan yang dusta daripada yang benar. Dan begitu juga kalau mimpi itu datangnya daripada orang kafir, maka sungguh jarang sekali mimpi itu benar apabila dilihat oleh orang-orang kafir. Jadi apa yang perlu kita lakukan tuan-tuan, kalau kita melihat mimpi yang kita tidak sukai? Jadi ada adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW ketika seorang melihat mimpi yang dia tidak sukai. Bahwa Abu Qatadah meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, "Idza ra'a ahadukum asy-syai' yakrahu." Apabila anda melihat mimpi yang anda tak suka, mimpi, saya sampaikan sedikit di sini kepada kita semua tuan-tuan. Mungkin sebelumnya kita berfikir ada bezanya mimpi di waktu malam dan juga mimpi di waktu siang. Hakikatnya, menurut Ibnu Sirin dalam kitab Tafsir Al-Ahlam, bahwa ru'ya an-nahar mithlu ru'ya al-lail. Mimpi yang anda lihat di waktu siang ini sama darjatnya seperti mimpi di waktu malam. Jadi kadang-kadang umumnya ketika kita cakap satu mimpi kepada seseorang, katakan mimpi yang baik. Kamu mimpi itu bila? Tadi lepas terbit matahari, tadi pada waktu pukul 10 pagi, pada waktu pukul 2 petang tadi. Itu mimpi mainan syaitan tu. Jangan cakap sembarangan seperti ini tuan-tuan. Ini tolong ajarkan keluarganya.
Karena Nabi mendapat wahyu, Rasul-Rasul yang lain juga mendapat wahyu. Saya mau tanya, apakah semuanya malam, tuan-tuan? Banyak mimpi yang didapat oleh Rasulullah SAW khususnya daripada waktu siang. Saya sebutkan bahwa mimpi yang pernah dilihat oleh Nabi, yang mana suatu ketika Nabi pernah bermimpi, ketika itu Nabi tidur fi baiti Ubadah bin As-Samit. Suatu ketika Nabi pernah tidur dan menginap di rumah Ubadah bin Samit inda Ummi Hara. Wa kana qad ra'aha ma'a man yuqatil. Pada waktu Nabi tidur siang tu di rumah Ubadah bin As-Samit, dia melihat Ummu Haram ni tadi adalah di antara kumpulan orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Jadi Ummu Haram ini merupakan ibu saudara daripada sebelah mak Rasulullah SAW. Mimpi yang dilihat oleh Nabi ini tadi pada waktu siang, tuan-tuan. Dan kita katakan di awal tadi, mimpi Nabi apa, tuan-tuan? Adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, pasti benar. Jadi jangan sembarang cakap mimpi yang waktu siang ni tak betul. Hanya mimpi pada waktu malam sahaja. Tak. Yang menentukan di sini adalah siapa yang bermimpi itu dulu. Sifat orang yang bermimpi itu, beriman atau tidak dia, soleh atau tidak dia. Beriman pun tengok, kalau dia orang yang jujur, cakapnya betul, boleh kita cakap, boleh kita dengar cakapnya. Tapi kalau dia mengaku beriman, kepada istri pun dia banyak tipu. Duit di poket dia pun takut, kad dia pun takut istri dia tahu, anak dia tahu. Allahu Akbar. Tipu, bukan maksudnya jadi kewajiban, tetapi tidak ada terus terang dan lain sebagainya. Untuk sama orang terdekat pun dia sudah menipu, karena menipu ini tak kira, tuan-tuan. Termasuk juga bergurau. Ini adab dalam Islam, walaupun bergurau sifatnya itu adalah dilarang. Sebab Rasulullah mengatakan, ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah liman taraka al-kadhib wa in kana mazihan. Kalau nak dapat satu tempat, rumah yang begitu indah dalam syurga, di tengah-tengah level syurga, maka jadilah manusia selalu bercakap benar. Jangan berdusta walaupun cuma bergurau. Kadang-kadang kita nak bagi hati orang lain sedap, nak bagi lawak, kita pun bergurau. Dan gurauan itu ada tipu pula. Ini tidak dibenarkan di dalam Islam. Dah namanya tipu, tetap dusta dan juga tipu. Ya, ma min dzambin ajdar an yu'ajjilallahu li sahibihi al-'uquba fid dunya ma'a ma yadakhiruhu fil akhirah min al-kadhib wal khiyanah wa qat'i ar-rahim. InsyaAllah, tuan-tuan, pada pertemuan berikutnya kita akan sebutkan nanti adab-adab, yaitu apa yang perlu kita lakukan kalau pada malam itu, kalau pada waktu siang tadi, waktu pagi tadi, petang tadi, kita melihat di dalam mimpi sesuatu yang kita tidak sukai, sesuatu yang menyebabkan kita sedih, sesuatu yang menyebabkan kita takut. InsyaAllah kita akan sebutkan nanti adab-adabnya yang seperti mana diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadzal qadar. Kita baca kafrat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.